Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa bersama kami CCTV Niagasumbar. Pada kesempatan yang baik ini kita akan mencoba untuk melakukan pemasangan hard disk daripada mesin CCTV Nvr Network Video Recorder. Jadi untuk pemasangan pada Nvr tidak jauh berbeda ataupun sama seperti dengan pemasangan hard disk pada mesin Nvr CCTV. Selamat menyaksikan.
Untuk pemasangan pertama kali hard disk ataupun HDD, baik itu untuk DVR maupun NVR, biasanya hard disk akan secara otomatis dilakukan format ulang. Jadi setiap pemasangan, apakah itu hard disk lama ataupun hard disk baru, maka sistem akan membaca dan melakukan format secara otomatis pada mesin DVR ataupun NVR. Sebelum kita melakukan penutupan pada casing NVR ini, pastikan terlebih dahulu bahwasanya kabel-kabel sudah terhubung dengan baik agar tidak terjadi kerja dua kali, karena setelah dipasang ternyata kabelnya belum erat ataupun belum masuk pada konektornya. Jadi sebaiknya kita periksa terlebih dahulu sebelum kita melakukan penutupan casing. Terima kasih telah menyaksikan video-video kami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.